Ei Kaptel khuapi sungah Topa hong piak nuntakna picingte tawh i neih sem, i nuntak nadingin ah thumna, tauna, kisikkiknate tawh Topa i zuan kik a, tua nuntakna tawh i nuntakna hangin ah mailam ciangin ah khangsawnte in ah khantohna bucing tawh a om nading cih ngimna lianpi i neih kawmkawmin, mailam ah i nuntakpih dingin ah Pasian gam le ama dikna zong masa un, na zon uh leh tua nate khempeuh hong kipiak thuah ding hi. Mate a lian 6 a neu 33na thubul phuh in nei phot ni. Bang hang hiam cih leh pusapa sate in hong siam thei i ci hi. I tungsian mangtu in ah angpom khin i hi hi. Tua manin ah i Topa Jesu sungah pilna gogil le thuthuk tampi a om khinkhian ahi hi ci-in ah Misiangtho Paul in ah Colossian a lian 2 a neu 3na ah hong gen hi. Tua le ei khuatui hi si, Teltuivang khua ah khuanu khuapate khangnote in ah Pasian nambat khatna ah koih den ni. Tua in ah vantung thupha leitung thupha i nakpi hi. Jesu nung a zuite amau nungah thupha in zui a, thungen man lo, kikhawm man lo, Pasian don man lo a, sum nung a zuite peuh zawng zawsak thei hi cih tunin a thakin phawk ni. Tua le i khua i tui tun ah a picing khantohna i lunggulh mah bangin ah bangci leng khangto ding cih khat zong kikum ni. Bangin thupha tawh hong kipelhsak hiam? Bangin eite hong zawngsak hiam? I zawnin hong haisak hiam? I hai-in hong zawngsak hiam? I thadahna hong zawngsak hiam? Maw kimaisak lohna in ah i kha le taksa cinatna hong pia hiam cihte tuni in ah a thakin ah ngaihsun pha ni. Tua hileh kha thu le taksa thute ah i khantoh nop le i khantoh theih nadingin ah kipuahphat kul hi cih ngaihsut masa nei ni. I dinmun kitel kul masa hi. Ei koi munah ding cih tua en ni. Tua ahih manin ah i tupna le i ngimnate tun ah a diakdiak khangnote in ah mansak ni. Tua le tun ah a man nambat khatna ah i khantoh theih nadingin ah pawlpi nasemte hi ta lehang, khuasung tuisung hausa upate, kumpi nasemte hi lehang, Mangten discipline ci-in ah, Kawlten ah sikan ci-in ah, ei Zomite kikhalna cih tua nei masa phot ni. Amah le amah a ki-uk Zomite khangto hi. Migina le mi thupi suak hi. Bangzahtakin pilin siamin a hatphial hangin ah kikhalna sikan a neih kei leng, cikmah hunin ah migina le mi thupi kisuak zo lo ding hi. Sikan i neih kei leh, kikhalna a om kei leh kikhantom thei zawsop hi. Tua hi leh hih en ni, Lai Siangtho Lui sungah Daniel-te, Joseph-te sikan nei, kikhalna nei mahmah, nek le dawn, Pasian a phawk tawntungte. Tua ahih manin ah Nebuchadnezzar kumpipa tawh Daniel bangin ah kumpi nga tawh na sem hi ci zen hi. Joseph mah Pharaoh kumpipa tawh sikan a nei i Kawlgam ah i zak ngei U Thant, UN General Secretary. Tua ciangin ah ei Khamtung gam i Zomi a dingin ah ka etteh khat koma pek ah lai a pil le sikan a nei Sia Hau Do Suan, His Excellency U Hau Do Suan, UN Ambassador hi ging aw hi. Kawlgam tang dingin ah UN ah tangmi dingah a kumpite'n a khan hi. Hih i Kaptel khua ah eye specialist ahi Pu Sia Wan Dong No i nei hi. I meitangte ama i Pasian a itna, i khuaitui hong itna, sikan neihna tawh laite na simin na pilin hong sepkhiatna tawh hih a khitui a naptui a luan hun zong om ding hi napi in ah, a yang khualetui hong itna tawh hong thu khualna hangin hih meitang nuai i omnate tunin ei Kaptel khuapi a tangpi tangta le khangnote'n hoihtakin ah etteh siam ni. Europe gam en kei ni, Asia gamah Japan le Korea te thuman zulhtat lo, hunman hanciam Asia gamah a khatna hi pah hi. Tua hi leh nihna ah kikhalhna i neih khit ciangin ah golhguk ne lo ding, golhguk ne lo ding cih hoihtakin ah phawk ni. Pasian in ah golhguk zat ding deih lo hi. Khangtangthu nihna a lian 19 a neu 7na a ciahna ta in hong gen hi. Golhguk in ah uliante mittawsak a, thuman mite thu heikhiatsak hi. Thuman mite nangawn thumante heikhia mang lel. Golhguk hangin ah Paikhiatna lian 23 a neu 8na hi. Sumgolh lakna in a lapa gamtat hoihna siasak hi. Thuhilhna lian 7 a neu 7. Sumgolh in mipilte mittawsak a, thuman heikhia hi. Thuhilhkikna lian 16 a neu 9. Tua ahih manin ah hih golhguk lakna hangin ah kuamah ta i phuk zo lo ding ci-in ah Sente'n ah The Great Wall a cih kho mahmah napi in ah li vei kilut kha hi ci hi. Kongcingte kham golhguk na ne uh hi. Lai Siangtho sung en ni. Galkap, Roman galkapte in ah Topa Jesu a thawhkik khit ciangin ah, om nawn kei ve aw, a thoto hi venteh a cih ciangin ah, Judah makaite in ah golhguk pia in ah tuni dong Israel mite in thuman thutak thei nawn lo hi. Golhguk nekna in a gutui kha mahmah hi. Tua leh tuni ei kumpi nasemte, Pasian nasemte in golhguk i tang zo hiam? Kawlgamah en ni, gen kul lo hi. Tua ahih manin tua i tan mahmah ding, i tan mahmah ding kisam ding hi. Dena hanciamna i ci e, sikan neihna i ci khin hi. Tuna golhguk a khangto nuam hi leh golhguk la lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa i zahtak leh i thaman in ah hauhna, minthanna le minphatna le khansaunate ahi hi. Paunak lian 22 a neu 4na ah. Tua khit ciangin ah ei i khantoh nop leh nasep hanciam ni, lungkia kei ni. Lai Siangtho sungah Misiangtho Petru le a lawmte in ah zan tawntung nga beng uh hi. Man lo uh hi. Zingsang dong man peuhmah lo hi. Ahi hangin ah thanuam takin ah khuh teitei, a ngen uh khuh teitei, khuh veve mawk uh hi. Tua bangin thanuam lungkia thei lo. Tua khit teh i Topa Jesu Tiberia gun tuipi gei-ah hong dingkhian hi. Nga na man uh hiam? Man kei ung. Tua leh na ngen uh, hia lamah tuithukna lamah pai uh o, a cih teh gunkuangpi nih dim, zan tawntunga a tham neih lohna teng khempeuh ah hong picing mahmah hi. I Topa Jesu mi thadahte kiangah a huh ding pai zenzen lo hi. Mi hanciam, a lungkia lo, amah le amah a kihuhsiamte tungah i Topa a huh dingin ah pai bek hi. Sem lopi in ah biakinn sungah antangin i diangdiang phial zongin ah ngah lo thei kha ding hi hang. Tua in ah lamdawt tawh thupha san nopnate i neih loh dingin ah hanciam ni. Tua ahih manin ah eite in ah Misiangtho Petru bangin ah thu mang ni, hanciam ni. Topa Jesu i cih bangbang mang lel ni. I Topa Jesu in ah Misiangtho Petru i gunkuang a thugen nadingin ah kawm lai hi. Zangtak ho vo Topa ci-in ah a thugenna ah a gunkuang a tat loh nading, a tang loh nading ci-in ah len cinten viuveu zat hi. Hanciam mahmah hi. Tua khit ciangin ah i Topa Jesu in ah, Petru aw, kei nong it hih nungzuipite sang kei nong it zaw hiam cih ciang, it zaw mah ing Topa, hi pah lel hi. Thu um, thu mang, citak, Topa it. Tua ahih manin ah hih bangin ah hanciamnate, lungkiat lohnate, thumanna le thu-upnate, itna lungsim sungah khantohna tuinak vei khinkhian hi. Mapaina, lawhcinna, daupaina in thu-umte mai-ah om khinkhian hi, cih thu en ni. Tua manin ah tu laitak a kei a kipan ei Khristian thu um a kisa mahmah, khami a kisa mahmah phialte in ah a thupha bek deih in ah Topa Jesu in ah i sam hiam? Topa Jesu in ah Israel gamah thu a gen laitakin ah gampalakah an duh gik lomte vak mah hi. A hiang kua teng kithei lo hi. Ama mai-ah damna ngah nuam a, a paite damsak mah hi. Topa'n paisan ziau lel hi. A thupha bel sang hi. A Topa Jesu tawh omkhawm lo citciat hi. Zakheus inn ah a pai ciangin ah Topa Jesu bang hangin ah ama inn ah hawh nuam sese citciat hiam cih ciangin ah, hih Zakheus in ah theithek tung pan Topa mu nuam ngiat, bangmah lametna nei mahmah lo, lunggulh cihtaka lunggulh mu nuam hi. Tua ciangin ah Topa'n mu lel hi. Zakheus hong tuak, tuni nang inn ah taam ding hi mikmek lel hi. Zakheus kiangah a taam ciangin ah gupkhiatna thupha a a bangkua sungah tung hi. Tua in ah Topa Jesu a thupha lak ziauhna le Topa Jesu tawh nuntakna, hih thu tuni in ah ei Kaptel khua Khristiante in ah a thupha bek dawh lo in ah i Topa Jesu mahmah tawh i nuntakna le i bangkua sung le i khua i tui ah zingvai nitakvai a hawmkhawm ngiatngiatte in ah hanciam ni ci-in ah a kihanthawn i hi hi. Tua banah thuzui naute, i khua i tui a dingin ah i hauh hang Pasian hong zang kei leh a mawkna hi. I pil hang zong hong zat kei leh a mawkna hi. Tua mah tuni in ah thupha ngahte sangin ah Pasian i zatte thupi hi, ci hoih takin ah phawk ni. Lai Siangtho Lui sungah numei siangtho Pasian zatte lakah Judith le Esther-te hi. A galte khut sung pan numei san khat bek ahi uh hangin ah Pasian a itna le minam itna hangin ah a minamte uh galte i kam sung pan a na gumkhia numei hoihte ahi uh hi. Tua ahih manin ah Judith sungah Israel mite in ah, "You are the honor of Jerusalem," ci ngau zen hi. Jerusalem i ki-angtanna Judith, Israelte thupha ngahna Judith, Judith Lai Siangthote i sim ciang a cian a tai in ah mizatte in ah koici nuntak cih hong phawk theisak hi. Tua den a i cih mah bangin ah Daniel le hih Joseph-te thupha ngah bek tham lo hi. Pasian i zatte hi. Pasian a umte, lawkimangte mai nangawn ah Nebuchadnezzar kumpipa in ah hazatna hangin ah meilipi sungah khia ngei, humpi kua sungah khia ngei hi. Ahi hangin ah bangmah mahmah a samzang khat zong meisa in a lawt loh ciangin ah hih Daniel i Pasian in ah Pasian man hi. Teti a pang zo Daniel-te, Joseph-te hi. Tu-in ah i khua i tui i sangtawi zawh nadingin ah mizat i neih ding kisam hi. Pasian mizat i hih ding kisam hi. Siavuan Dawng No in ah Pasian mizat khat in ah kei in ah kong ciaptehsak hi, zong ka zahtak mahmah hi. Tua banah i etteh ding lai, a thumang, a nunnem, a kipiakhia Abraham i nuntakna en ni. Pasian in ah Abraham thupha a piak nop ciangin ah a gam a lei, a mi a sa, ama biakna, Abraham a nu hih paikhia in, ciamsa gamah pai in, mi pong la om lo, lamsa zia la kipia tuan lo ding, bangteng gal le sa a phul ding a pai, Abraham dong tuan lo, pai lel hi. Pasian in a tapa khat a piak sunsun Isaac biakna in hong pia in ci lai zen hi. Pia lel hi. Tua manin ah Abraham in ah ama hun lai in ah khapite a bia a minamte lakah khapi a bawl, nipi khapi a bawl, leitung vantung a bawl Abraham in Pasian na bia khin, a thu na mang hi. Thupha ngahpa ahi hi. Tua manin tuni dongin a suan a khakte in ah Abraham hangin a thupha a sang lai uh ahi hi. Abraham in ah Israel mite i kisialhnapi hi lai hi. Tua manin Israel minamte in ah ka gam uh pen letmat khat zong kuamah pia lo ding, Pasian in ah ka biak Pasian, ka za uh i Pasian in ah Abraham a piak leitang hi, hi lian. Hih amau inn le lote bulldozer in nawt deh ciang bulldozer mai-ah lum hilhel lel uh hi. UN ten zong thu nei zo lo hi. Israel gam Pasian piak gam ah Pasian bekin thu nei in ah UN te ciang thu nei lo hi. A lamdanna gam neu pen Russia te nangawnin a do dingin kipan ngam dek suai lo hi. Pasian i panpihna, Pasian i thupha piakna, Abraham i thumanna hang hi cih ei Khristian thu ki-umsak mahmah ten zong tua hoihtakin ah i tel ding le i etteh dingin ah kong deihsak hi. Kei zong ka hanciam mahmah kul ding hi. Tua le thu-um unaute le khangnote, dena i cihte mah bangin ah i khantoh nop leh, Pasian thupha i ngah nop leh, kikhalna golhguk ne lo ding, hanciam ding, nunnem ding, thumang ding, Pasian om ding, kipumpiak ding hi hang. Tua le en kik leng, i Topa Jesu nang le kei kiangah hong pai nading, thupha hong piak nadingin ah eite kikoici gin ding i hi hiam? Jesu i kiangah hong pai ding i ut leh Johan bangin ah kalaoh puan ahi thuakzawh hatna i silh kul ding hi. Kalaoh in ah khatvei tui a dawn leh ni 40 tui dawn kul lo hi ci hi. Tua ahih manin ah kalaoh pen seknel tembaw na kici phial hi. Tua ahih manin eite in zong hih Topa Jesu i kiang hong pai nop a, a thupha i ngah nop leh savun kawnggak ahi i lungsim le i gamtatnate khempeuh savun kawnggak thumaanna tawh i gak den ding ahi hi. I mi vannuai in i khuabup in ah kauphe ahi kithutuahna, hontat khop theihna, pumkhat suahna, an le tuite i nekkhawm, i dawnkhawm kul ding hi. Khuaizu banga a khum itna i dawn kul ding hi. I nek i dawn khempeuh le na khempeuh ah Pasian itna pan hong piang hi lam thei ni. Amah it in, amah itte it ni. Jordan gun ah i Topa Jesu hong pai mah bangin, Jordan gun ahi amah i nuntakna tui sungah om den leng, i Topa Jesu in nang le kei kiangah hong om ding a, van kihongin Pasian aw za in, ama nasem lianpite ei tungah hong tung kha ding hi, ci Isaiah lian 55 neu 11na a gen mah bangin ah, Pasian kammal pen nang tung le kei tungah mawkna ngei lo ding, guak suak lo ding hi. Nuntakna kammal tui in i nunna kiphungvuhsak ni. Hih khangnote khempeuh a kihilh i hi hi. Tua banah zindo siam ni. Roma lian 12 a neu 20na ah, Misiangtho Paul in a Roman thuzuite kiangah, na galpa a gil a kiat leh an vak in, ci zen hi. I pu i pate ngeina zong paunak khatah pathat zong tutphah kiguan kipia cih tawh hong kizawi tawn hi. Tua manin i pu i pate in ah zindo lengdo a siam lote hi. Ei khang ciangin le tua thu tampi takin ngaihsun ni. Tua ahih manin ah Obed Edom in ama inn ah thukham singkuangpi na koih hi. Kha thum ama inn ah na om ahih manin ah Taksa thupha, van thupha, lei thupha, kha thupha, taksa thupha na sang hi. Samuel nihna a lian 6 a neu 11na ah. Tua banah lawki mi, Jericho mi, numei kizua khat in ah Joshua gamvante i gamvante a zindo siamna hangin Jericho khuapi Israel ten a lak ciangin ah ama innkuan le a meltheihte khempeuh in ah suahtakna ngah hi. Joshua a lian 6 a neu 22na ah i mu thei hi. Lai Siangtho Thak sungah zong Mary le Martha te kiangah Topa Jesu a inn ah hawhin zin na do siam, na hopih siam, a thu a la na ngaih siam, an lim tui lim na pia ahih manin ah Lazarus thawhkikna thupha ngah hi. Luka lian 10 le Johan lian 11te sim leng i mu thei ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Judah mite thupha pia bek tham lo in ah Jew minamte a gumte nangawn, a itte nangawn thupha pia lai hi. Piancil a lian 12 a neu 3na ah. Tua manin ah ei Kaptel khuapi, i Zogam ah khuapi lian ah a om ahi eite in ah Khristiante le zindo siamnate i neih nading Lai Siangtho in hong sawl bangin ah zindo i siam nadingin ah a kihanthawn i hi hi. Hebru a lian 13 a neu 2na ah i mu thei hi. Tua le tui naute, 2017, November 27 pan 30 sungin ah a lianbel siampipa Pope Francis i Kawlgam leitang hong sik hi. Kilemna le itna hong puakpa i ci hi. Aman hong hanthotna ah Kawlgam i hauhna pen leisung sumpiang hi lo hi. Kawlgam i vangelh in ah tu laitak khangnote ahi hi. Kawlgam in liamma tawh a kidim mihing pumpi tawh kibang hi. Tua liammate na damsak un, ci-in ah thuvaikhakpi hong nei hi. Tua ahih manin ah ei Teltui leitang mahmah in zong liamma i nei kha ding hi. Tua liammate hangin thupha tampi i suplawh, i bailawh, i khahsuah khakna zong om thei ding hi. Tua ahih manin i liammate i damsak ding kisam hi. Tua damna zatui a hoih pen in ki-itna, kilemna, mawhmaisakna, hehpihsiamna le mawhdana na dan lohnate ahi hi, cih hoihtakin ah phawksiam ni. Tua ahih manin ah ei Teltui khua a om thuzil naute khempeuh itna leiba sim loh a dang leiba kibasak nawn kei ni. Rom a lian 13 a neu 8na ah. Tua khit ciangin eite in tuni-in ah i lunggulh pen Pasian tungah bang ngen ding hi hiam cih leh, thumna tangnate i neih khit ciangin ah, i neih khit banah la i nuaisak khit ciangin ah, Topa aw, ka gam ka lei uh hong cidamsak in. Ka lungsim ka ngaihsutnate uh zong hong cidamsak in. Khang Tangthu nihna a lian 7 a neu 14na, tua thuletpi in nei ni. Tua hileh i gam i lei, Zogam le i Teltui vangkhua ah Pasian gam hong tung ding hi. Deihnate, thuphate tawh i nuntak theih nadingin thungetna tawh hoihtakin ah hanciam ciat ni. Kipawlkhop theihna, den in ah nitakin ah sih gal hi. I khangno a pal lut laitakin ah pak bangin ah hong pulhsan i lawmpa uh Ngaih, khangnote in itna lakin ah a hanpuang itna tawh zawngin ah hanmual lam i zotpih hi. Tua manin ah ei Kaptel khua ah Christian Youth Fellowship cihte in ah hoihtakin kipawl thei leng, mailamte tua sung pan, khangnote sung panin ah khuanu khuapa ding, pastor ding, kumpi nasem dingte hi hang ci-in ah khangnote tungah zong hanthotna kong pia nuam hi. Tua hi leh den in ah i khuanu i khuapate in ah la hong tam hi. Gen bel la bel hong tam kei ning in ah, i khua i hoihna phatnate zat siam ni cih, kuamah phawk lohpi khat in ah bangci ding hi a, a la tom zong ci kei ni, a la sau zong kici kei ni, a tum tawngtawng in ah tawmkhat hong gen nuam ing. Pasian hong piak i Zoram huih khi dikdikin, i Zoram kumza tuino dawndawn leng e. Zoram si bang nuinui in, tuilim nga bang lamlam leng. Zo leitang bang dam ciatin, i khan kumkhua sawt ding aw. Khangnote tungah a kici ihi hi. Tua leh khangnote, bual khua nge tai khua val ta. Tungsun ni le tungsol khat tawh i etcim lo. An bang i it, mu bang i ngaih. Deihteng cinna teltui vangkhua, tunnu kiangah sulhei kik ni. Tuipi gala omte le mundang gamdanga omte khempeuh i gam i lei puah nadingin ah a kizawn ihi hi. Ngaliam vontawi, teltui vontawite, upna sungah Abraham suanthakte, lungkihualin khut khat tawi khe khat khai bang, ma pangkhawm diamdiam ni. Thupha i san theih nadingin i mimal mahmah in citakin thuman ni. I sepna khat peuhpeuh ah thumanin hanciam ni. Sang naupangten lai hong hanciam un. Pilna thaman a sang ding le pilna tawh an le tui a ne dingin ah Pasian in thupha hong piak teltui vontawi khangnote ihi hi. Ei khangnote in ah ngimna kician nei-in i ngim le i gam le i minam ading a kimang thei nasepte sep sawm ni. Singphung dang lo pianpih laizom, tunsung khat piang teltui vontawi, tul le zua cil le tuaite, i gam i lei i mi i sa, i ngeina hoihte gia bang zun siamin, a nungta Pasian kammal tawh phungvuh leng, minam picingte i hih banah Khristian picingte i hi sawnsawn lai dinga, thupha ngah minamte i hi pah ding hi. Sianmang sinthu nau bang san siam leng, lunglaiva bang pilin i lungsim hong siangtho dinga, i ngaihsutnate hong tangzai-in, i tup i sawmnate zong ma bang i tun zo ding hi. Tua hileh Zovaphualte a gualnopna, Zohoisate a pallunna, etlawm mualkuam Zogam nuam hong nim dildial kikin hong etlawm ding hi. Mangkang mangvomte tunnopna mun i hi ding hi. Sianmang vontawi i To Jesu nau bang pom siam leng, i lei nunna, i lei nunkhua etin lawm ding, thangvan sau siangtuang i tun dong, lungdeih teng li bang cing ding, Zolau kha pallun ding hi. Teltui khua om nu le pa, u le nau khangnote khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah hi.